Ағбандағы ипподромда 2 октябрьдаң сығара 4 октябрьға теере ат чарыстырарынҷа республика синіндегі арғам ӧӧрі иртті. Аның алнынҷа мында Россия синіндегі турнир полған. Амды пу марығда араласпаан олғаннар устарын алынҷа сынадылар. Посты арғам ӧӧріде кӧзіт пирерге Александр Магдалиннің адынаң спорт школазы паза Алтай аймаандағы «Рыжая лошадь» клубтың ӱгренҷілері сыхханнар. Пастағы кӱнде ӱс кізі пони аттығ ойлатхан. Ікінҷі кӱнінде кічіг частығ 45 спортсмен аттарны пиріктер азыра сегірткен. Пастап оларға азых класс кӧрімде 90 сантиметр пӧзік 10 пирікті алҷаас чох ирт парыбызарға киректелген. Ікінҷізінде чӱгӱрік аттар 110 сантиметр сиденні азыра сегіргеннер. Марығда араласханнар ӧӧнінде 12-14 частығ олғаннар. Оларға 14-18 частығ оол-хыстар хозылған оохтар. Чарғыҷылар чиит-чалаңнар марығ тузында атты пиріксер хайди орта апар полчатханын кӧріп, паалап турғаннар. Мында аймах чӱгӱрік породалығ аттарның хылых оңдайлары чахсы кӧрін парча. Пірезі ағырин иртібісче, пірезі ӧкпелен парғанға тӧӧй пілдірче. Халғанҷы кӱнде чалаң спортсменнер 100 сантиметр пӧзік сиденнерні тобыр парғаннар. Таныхтирға кирек, пу марығ чыл сай иртірілчеткенде, анда араласчатхан олғаннар саны хозылып одырча. Ӱгренҷілернің узы паза пу спортха хынызы уламох тыыдылып одырча.